başı, Adana köprü başı, otur saraya başı, otur saraya başı. Gel beraber gezelim, gel beraber gezelim. Dalıyor mu bak Allah ne verdiyse? Dal abim. Sonra küsmek yok ha kardeşim. Yok abim. Söz mü? Müsaade edin. Gençler çekilin gençler. Haydi bismillah. Hayırdır arkadaşlar? Adana'da mıyız? Değil mi amirim? Bak bakalım plakaya Adana mı? 34 nereydi lan 34? 35 İzmir, 34 İstanbul amirim. Siz niye bu kadar yanlış geldiniz ya? Vallahi çok yanlış gelmişsiniz. Sen şimdi ne yap biliyor musun amirim? Otobana çık, güneşi karşına al, 1000 kilometre dümdüz git. Emir, alayım seni. Ha? Kaçınıyorsun galiba. Erkan amirim, asker uğurlamamız var be. Ellemesen bu seferlik. Hani neredeymiş bizim askerimiz? Bahtiyar Cankaya Adana emret komutanım. Asker rahat. Rahat. Rahat dedi abi indir. İndir. İyi hadi bakalım. Çok coşmadan ama. Tamam mı gençler? Eyvallah amirim sağ ol. Beyler coşmadanmış. Anne. Annen kurban olsun sana be. Ben asker oldum. Oh. Hayırlı tezkereler oğlum. Daha tezkeresini almadı. Gel bakalım böyle asker. Hazır mısın? Hazırım. Hazır mısın? Hazırım. Tekbir. Bahtiyar Cankaya Adana asil Türk milletinin namus ve şerefini Vatanın. Vatanı ve milletin bölünmez bütünlüğünü korumak için vatanı ve milleti uğruna seve seve can vermeye hazırdır komutanım. Sağ ol. Bravo! Bravo! Bu can da senin uğruna ölmeye hazır be abilerin abisi. Anne askere gidiyorum. Annen kurban olsun sana yavrum. Öp bakayım elime. Çok yakışıklı oldun oğlum. Baba Ne oldu? ben asker oldum. Öpeyim. Maşallah oğlum. Maşallah. Maşallah. Babaanne. Öpeyim. Yürü git lan. Esah'tan askermiş gibi. Babaanne. Ha babaannesi kurban. Maşallah. Çok yakışmış, çok yakışmış. Allah nazardan korusun. Ha. Öp. Öp hadi koca oğlan. Oo, pek yakışıklı olmuş. Sen niye bu kadar kısa kestirdin saçını gerçekten gidiyor gibi? O zaman Ha. ben gidiyorum. Gidip de dönmemek var. Allah korusun oğlum. Hakkınızı helal edin. Helal olsun! Biz seni bekliyoruz burada. Ne tarafa gideyim abi? Ne taraftan gitse abisi? Hadi anneni çok bekletme. Direğin oraya kadar git gel. Bak bak baksana. Hadi göreyim seni. Hadi bakalım. Asker ileri marş! Emir. Koca adam madara ediyorsunuz oğlum ya. Baba en büyük hayali bu karışma. Bizim de hayalimiz vardı da gerçekler ortada. Baba. Allah Allah. Emir. Buraya yeter mi daha gideyim mi? Yetmez öyle kolay değil askerlik. Devam. Asker! Kıt alır.
Geri dön. Tezkere. Bitti mi askerliğin? Bitti mi? Hadi oturmaya mı geldik? Hadi. Hadi. Hadi şöyle hadi. Ay doğru yazmadı, ay doğru yazmadı, gün doğar ve yazmadı, gün doğar ve yazmadı. Gelin olacak kızlar, gelin olacak kızlar, hem gider hem nazlanır, hem gider hem nazlanır. Haydi çifte telliye, Ayşe Fatma Hayriye, çapkınlıktan usanmaz, yaşı gelse eline. Haydi çifte telliye, Ayşe Fatma Hayriye, çapkınlıktan usanmaz, yaşı gelse eline. Canım ciğerim afiyet olsun. Gel. Kolay gelsin. Sağ olasın. Hadi. Hadi. Ne sıkıyorsun canını? Neyine sıkmayayım anacığım benim ya. Emir'in işler işte. Apır sapır. Hayır kendini de madara ediyor. Beni de böyle... Ay mahalleli de kalkmış sanki gerçekten askere adam uğurluyormuşuz gibi. Lan görmez olaydım. Allah günah yazmasın da. Ne çirkin oldu öyle o saçla öyle Allah ya. Bak Allah'tan emir var da erkek torunum var diye kabarabiliyorum. Yoksa oturacaktık aşağıya. Anam babam sen merak etme. Emir daha bizim göğsümüzü çok kabartacak. Sen bunu sağda bir gör. Pamuk sen bunu bir sağda gör. Bak benim gençliğimi düşün. O katı. Böyle bir yetenek yok. Öyleli. Maşallah maşallah. Hem göğsümüzü kapartacak hem cüzdanımızı kapartacak. İnşallah. İnşallah. Hiç demiyorsun ana. Kokmuştur. Bir sokum saram. Ana korkmuştur bir sokum sarayım mı? 2 sar 2 elindeymişken. Madem 2 istiyorsun 2 katı paranı alırım haberin olsun. Bir 500'ünü alırım. Bak hele. Anandan para mı alacaksın? Vallahi anacığım her şey çok pahalandı. Hesap kitap yapıyorum ben bu işin içinden çıkamıyorum ha. Ya ne kazanıyorsak yarısını kiraya veriyorum. Ben bu Rami'ye çalışıyorum. Emre deriz. Babasına alıverir burayı. İnşallah. İnşallah anacığım inşallah. İnşallah. Selamun aleyküm babam. Kolay gelsin. Canım ciğerim gel buraya. Bak bak. Ne yapıyorsunuz lan? Acıktınız mı? Acıkmışlardır, acıkmışlardır. Yap bir şeyler. Atıştırdık biz babam. Ete gömülmeyelim şimdi antrenmandan önce. Hadi çalıştırmıyor mu biz? Gitmiyoruz mu? Yok ben gelmeyeyim. Bütün yıl çalıştırdım sizi. Maçlarınızı aldınız. Hadi tamam. Daha fazlasına lüzum yok. Yürü. İyi biz kafamıza göre takılıyoruz o zaman. Çok sert oynamayın. Sakatlık makatlık çıkmasın bak. Allah muhafaza. Sana gelen bana gelsin. Gel, gel, gel. Ne oldu kız? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi maşallah. Amin, amin. Hadi bakayım duanızı eksik Hadi etmeyin. dikkat edin kendinize. Pamuk, kalk kız beraber yapalım. Hadi geliyor. Anne! Anne ben çıkıyorum. Anne! Anne ben çıkıyorum. Kız ne var? Çıkacaksan çık. Ne bağırıyorsun sabahın köründe uyuyacağım ya. Anne ne sabahın körü ya? Saat kaç oldu? Kızım sabahın köründe geldim ben eve. Bahtiyar için uyumadım ya. Ay. Ay tamam anne. İyi uykular tamam mı? Sen uyu. Sen uyu anneciğim. Hadi. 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 Hayret bir şey ya. Sen o topuklularla 3 saat sahnede kal bakalım kaç saat yatıyorsun. Yutmadı ya. Anne. Başlatacağım anana da sana da. Sen kime süsleniyorsun nereye? Emre.
Emine. Aman geç kaldın Emine koş. Evet geç kaldım. Dikkat et üstüne başına. Tamam anne. Kapıyı kilitle. Tamam anne. Sen beni dinle, bulaşma kimseye. Temiz çocuk. Seviyorum ben. Ama şalteri inebiliyor bazen. Emir. Devam edin, geliyorum ben. Bakma öyle, devam et. He yavrum. Hadi gidelim. Nereye kız? Hafta sonu ya bir sahile de mi inmek? Ha, öyleli. Hı. İnek, Ne? inek de. Maç var ya 2 güne. Var da maç bugün mü? Gülüm. Kız o nasıl kelime? Sen anlamıyorsun, bizim her günümüz maça. Antrenmana gidiyoruz biz şimdi. Of Emir ya ben gerçekten bıktım bu futbol sevdandan. Yapma be. Senin gibi kok. Gel bakayım buraya. Durdu. Hı. Şimdi sen bana 2 saat veriyorsun. 2 saat sonra sendeyim. Tamam hadi. Git süren başladı. Hemen mi? Bedeli yok ha bu duygunun. Bedelsiz bir duygudur. Fiyakalı duruştur. Devir sporlu olmak şeref Salak ya. Babam, ben geldim. Ne arıyorsun lan burada? İş arıyorum. Bahtiyar. Ne işi olur? Ben sana demedim mi işmiş yok. Gel buraya. Benim başıma iş açma. Hadi bakayım. Hadi. Kebap var mı? Yok. Var. Lan oğlum varsa bana kadar var. Sana yok. Hoş. Hadi. Sana da var, bana da var. Bırak lan. Ne yapıyorsun? Bayram. Oğlum tamam ana dur Allah aşkına. Bahtiyar. Hadi sen eve git bakayım. Yolda zıkkımlanırsın. Hadi. Yürü. Allah belanı vere, emi? Selam kablen bir Rahman. Selam Oo, kablen. doymaz bu oğlum. Doyuramam oğlum sen bunu. Yediği de bir halta yarasa bari. Anca yesin camış gibi. Ne yapalım ana? Yemek vermeyek de ölsün mü çocuk? Lan oğlum ölmez bu. Bizi gömer gene yaşar. Vallahi bak. Boğazı batasıca. Ne oluyor lan? Lan Baho! Ne oldu? Lan konuşsana. Ne? Bayram abi! Ne oluyor lan? Gel gel gel. Bahtiyar! Boğazda mı kaldı? Abi süsene lan. Al bunu abi. Tamam hadi bak. Aa, boğazına mı kaçmış acep? Geçti Yazık. tamam. Bak bana. İyisin tamam. Ne öyle hızlı hızlı yiyorsun lan? İnşallah. Allah razı olsun. Pamuk ninem. Bir su getir hele ya Bahom'a. Allah'ım ya Rabbim ne olacaksın ya? Aklımı aldı benim ya abi. Sağ olasın İbo. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Oğlum yavaş yesene sen ya. Allah Allah. Yavaş yesene. Aklımız gitti ya. İyisin değil mi? Allah Allah. Hadi geçti. Hadi geçti. Hadi. Ay ne oldu lan öyle? Ödümüz koptu ya al iç hele iç. İç. Hadi öyle. Allah iç. Baho! Merak etmeyin ben de. Korktu zar. Ana sen de oradan görüyorsun sen. Nasıl görmedin ya? Evet. Pes. Sada koş! Şimdi Emir! Harikasın. Vur be! İşte vur be! Vur be! Versin! Oğlum bana bakın lan.
şunu üşüyorum zaten. Ya oğlum ben bağırınca suyun derecesi değişmiyor ya. Psikolojik o. Baba! Hop. Oğlum tavuğu ver çabuk. Yok sabun Hasan Efendi. Lan Böğürtlenli düşeli var. Alacağım var. ben bittim beyler. Hop. Allah kahretsin. Sen almayacağım lan duş. Yok ya ben sildim işte. Soğuk su beni bozuyor biliyor musun? Biraz pis ama sıcak. Kokarsın lan olur mu öyle silmekle falan. Oğlum kokuyor ya zaten. Hadi lan. Oğlum suyun aklına dua etmiyorsun da derecesine laf ediyorsun. Sen ne iğrenç bir adamsın ya. Az kaldı beyler, az kaldı. Son 2 gün oğlum. Bu playoff'u alacağız. Duydunuz mu lan beni? Oradan üst lige, oradan Süper Lig'e. Aha size de yemin ediyorum lan. Oğlum sonra aksın paralar lan ha? Gelsin sıcak sular. Tabii maçı alırsak bebelerden. O ne demek lan? O Emir bunlar iyi lan. Ver bakayım. Allah Allah. Ya bırak. En iyi pozisyonları yüklemişler. Kes yapıştır coş. Yemezler yemezler. Lan oğlum vallahi öyle ya. Bak benim geçen hafta attığım gol var ya onu buraya yükleyeyim. Milyon izlenmezse adam değilim ya. Var mı maçın tamamı? Yok. Ya geç. Zaman kaybı zaten. Aynen oğlum bence de öyle ya. Yürüyün gidiyorsun. Nereye kaptan? Oğlum. Merdo haklı. Elemanlar iyi ya. Hafife almamak lazım. Ne dedi Amerikan Rami? Tek şansınız, son şansınız. Haksız olabilir her zaman ama bu sefer haklı. Duydunuz mu ya? Gidelim görelim şunları. Oğlum tamam da nasıl? Babacan ne inceledin be avukat gibi. Ya ben sana özetleyeyim mi? Eti senin kemiği benim yazıyor sözleşmede. Bu kadar. Geleceğim. Bu sözleşme anca çocuk ölünce bozuluyor Rami. Allah korusun diyelim. Baba benim zaman kıymetli. İşim gücüm var. İmzayı atıyorsan at. Yoksa zaten birkaç gün sonra seninle olan benim kapımın önüne gelir. Karar senin. Ne yaptın? Ha şöyle. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun lan. Ye biraz. Zargana gibi bırakmışsın çocuğu. Et, süt, yumurta. Bunları besle. Hadi eyvallah. Uğurlar olsun. Selamun aleyküm. Vay senin Allah'ına kurban. Oğlum bak. Bu abiye iyi bak. Bu geleceğin starı bu. Geleceğin topçusu bu. İyi bak lan. Bak bir daha bu kadar yakından göremem. Biz? Sizin az daha çalışmanız lazım. Tamam mı? Servetim, oğlanı götür içeri. Eşofman takımı ver, formayı ver, kramponu ver. Hazırlı olun antrenmana çıkacak hadi. Buyur Allah'ın adamı söyle. Abi rahatsız ettik kusura bakma. Biz böyle bir düşündük taşındık. Şu rakip takımı bir görsek mi diyoruz. Böyle neyle karşı karşıyayız bir anlayalım. Tek maçlarını izlesek yeter bize. Ne diyorsun? Çok güzel düşünmüş taşınmışsınız. Onlar da kapısı açık sizi bekliyordu. Sokardı içeri onlar sizi. Ya abi zaten sokmazlar onlar bizi. Onun da farkındayız ya. O yüzden geldik. Rami abimiz halleder dedik. Biz de farkındayız. Ondan buraya geldik ya. Sen halledersin be abi. Halledemez misin? Yok ciğerim yok. Abi hayatımız bağlı bu maça. Kurban olduğum. Bahtiyar abime söz verdim ben. Kupayı götüreceğim ben eve. Oğlum ne yapıyor, ne ediyor? Şöyle bir ince karnımı buluyorsun ya. Tamam hadi çıkın kapıda bekleyin ben birkaç aludeyim. Eyvallah abi. Oğlum ne oldu sana bakayım? Ha? Şşt, yakışıklı bana bak bakayım ne oldu sana? Bak, korkutma beni. Bilmiyorum. Biri bir şey mi dedi? Biri bir şey mi yaptı sana? Ha? Hiçbir şey yapmadı. Kimse bir şey yapmadı anne. Ne demek oğlum? Bilmiyorum. Bahtiyar. Bak şimdi
İbo ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Niye bu çocuk içeride? Bir şey yok Ne- Zehra ablam. Öyle ölecek sandı da biz ondan biraz korktuk yani. Bir şey yok ablam. Ne demek ölecek sandı oğlum? Ne oldu? Boğazına bir kebap takılmış da sizin dükkanda herhalde. Öyle birden nefes alamayınca bir de panik yaptılar. Korktular ama hallettik çok şükür. Yani ben tecrübelerimden faydalanarak olaya müdahil oldum ve hemen hemlik manevrası tık yaptım. Halloldu yani, gereken yapıldı ablam benim. Allah'ım sen koru yarabbim. Sağ ol İbo, sağ ol. Sana da geçmiş olsun orada. Sağ Yani olasın. şu babana 40 kere söyledim bu çocuk yemek yerken heyecanlanmasın diye. Ya Rabbim Allah'ım yavrum ölümden dönmüş. Bahtiyar! Çok özledim kızım be. Tamam. Ne tamam, bir şey yok, kimse görmez. Ha, Gelmeyeceğim mi? geleceğim. Yemin et. Geleceğim hadi. Tamam, bekleyeceğim seni, bana bak. Ha, Gelmezsen ateş dükkanı yakar diyorum sana. hadi. Tamam. Tamam hadi. Bana bak İbo. Senin 6 ayın var diyorlardı daha. Sen nasıl çıktın ya? Kim diyor bunu ya? Kim ne demiş? İyi çocuğum kızım ben. Çıktım geldim. Al kendini gel yanıma. Tamam hadi. Ne dineliyorsun başıma? Sen eve gitmeyeceksin mi? He, geçeceğim mecbur. Oğlumun evi. Huzur evine gidecek halim yok da. Lan! Şimdi bu abuk subuk bir şey der mi anasına? Ne diyecek anasına? Babaannem gördü ama hiçbir şey yapmadım diyecek. Ne diyecek? Lan oğlum elim ayağıma dolandı o an. Gelme sen de üstüme. Sen böyle sapır supur konuşuyorsun. Oğlum ne der acaba? Al. Anası arıyor. Al al. Al. Aç bakalım. Ne demiş? Sen sor. Sor ne demiş? Bayram. Bahtiyar geldi şimdi. Ha, ne anlattı koca oğlan? Biz mi kabahatli olduk gene? Anne. Anne, ne diyor oğlun? Anne ne desin çocuğun sesi içine kaçmış korkudan. Ağzını bıçak açmıyor. Ha, kapatsın ağzını otursun yerine tabii. Bizim aklımızı aldı. Bak anne. Bak hala elim ayağım titriyor. Gelemedim eve. Tamam anne tamam. Dur ne oldu peki nasıl oldu onu söyle. Hızlı mı yedi çocuk? Kız kebabı görünce saldırdı işte. Tanımıyorsun sanki oğlunu. Ne kurdan anlıyor ne bir şeyden. Ya İbo olmasaydı ne olacaktı anne peki? Ay Zehra sus. Verilmiş sadakamız varmış. Gerçi elimi soktum gırtlağına kadar. Alacaktım da elimi ısırdı enük gibi. Bırakmadı ki kurtarayım. Anne. Ah anne. Tamam. Kapat geliyorum ben eve. Tamam hadi. Bayram beni arasın kapat. Kolay gele. Oğlum. Annesinin kuzusu. Geçti annem korkma. Üzülme. Allah korumuş. Allah korumuş. Ne konuşuyor oğlum bu hala mırmır? Alt tarafı kırık bir kulübe sokacak. Sanki bizi Amerika'ya kaçak sok dedik. Bu neymiş kardeşim ya? Ya bırak gidebilse kendine giderdi oğlum zaten. Kaç kere denemiş? 5 mi? Şşş tamam lan abartmayın. Görüyor bizi dağıl. Emir, süren doldu gitmiyoruz mu? Yavrum çok acil bir şey çıktı be. Özür dilerim. Vallahi. Ya ama bak bu kaçıncı oldu? Vallahi bırakacağım seni ha.
Sen beni bıraksan da ben seni bırakabilir miyim? Ha? Bırakmam. Bırakamam. Anlıyor musun? Vallahi. Vallahi. Yavaş. Ne yaptın abi? Yapma be, gözünü seveyim be. Ne yapmışım oğlum? Tamam gidiyorsunuz. Yemin etsene. Ya nereye gidiyorsunuz? Sana ne? Tamam abi, nasıl yapacağız? Şimdi ben sana numarayı atıyorum. Sen de gidince bana haber veriyorsun. Anladın mı? Bizim hemşeri var Derviş abi. Kapıda onu buluyorsunuz. Derviş. Unutmayın Derviş. Derviş abi kim? Yavrum dur be. Lan buraya bakın buraya. Çok dikkatli olacaksınız. Yakalanmak yok. Bir taşkınlık, bir kavga, bir şey. Şerefime namusuma. Ligi de kupayı da rüyanızda görünüz. Tamam mı? Yok yok abi, taşkınlık falan. Biz gidiyoruz o zaman. Hadi. Emir, nereye gidiyorsunuz? Yavrum. Gözünü seveyim. 2 saat daha. Söz geleceğim sonra, tamam mı? 2 saat. Rami abi nereye gidiyor bunlar? Karıya kıza. Ne? Bana bak. Rami'nin hatırını aldım sizi. Kimseyi uyandırmadan sessiz sakin izleyin gidin. Aman diyeyim işimden etmeyin beni ha. Hadi oyalanmayın hadi. 5 dakika içinde herkes sahada olsun hadi. Hoş geldiniz Tarık hocam. Hoş bulduk. Ne yapıyorlar ya? Neyin peşinde bunlar? Haydi. Hadi sen seversin pilates. Hayır yalnız bırakma beni. Ya istemiyorum. Ben sevmiyorum pilates. Severim. Gidersin. Gidiyorum. Tek başına da gidersin. Saddo önüne dön kardeşim, hadi. Ne oldu, istemiyor musun? Ha? Ya bayılırım aslında. Sus. Şöyle bakalım. Hayır yani sabah sabah neyin antrenmanını yapıyoruz biz sürekli ben anlamadım ki ya. Yine hepimizi asker gibi dikti buraya. Abi playoff maçı ya. Önemli maç ama normal. Lan rakip de rakip olsa neydi bunların adı? Ziyankar Spor. Yapmayın abi. Neyse. En azından yorgunuz koşmamız gerekmeyecek. Aynen. Dinlene yeneriz işte, iyi oldu. Değil mi? Son 2 dakika. Sahada olmayan ceza alın. Lan bir de acele ettiriyor ya. Yapacak bir şey yok. Sen şunları getir. Hadi. Hadi Pamir. Geldim. Ben bunları sağda dinlene. Yürü kardeşim. Oo, baba selam. Neye borçluyuz bu sürprizi? Dün yine salmışsın antrenmanda. Hastaydım baba, midem kötüydü.
Uzay Bey rahatsız. Uzay Bey keyfi yerinde değil. Hiç bahanesi biter mi Uzay Bey, değil mi? Bitmiyor. Bitmez. Neye bakıyorsun lan bas git. Utandırdın mı oğlum seni? Güzel. Çünkü sen de beni utandırıyorsun. Baba, ben bu takımın kaptanıyım. Ve iyi bir futbolcuyum. Babam bu kulübün sahibi olduğu için o. Benim marifetim, anladın mı? Senin marifetin değil. Eğer senin bir marifetin varsa çıkarsın o maça gösterirsin bana. Göreceğiz. Final maçında göreceğiz.